mate rendimentu komunidade, liuliu inan faluk Fátima Hornai da Cruz, liuhusi eviksaun. Sentimentu ne'e hato'o husi inan faluk Fátima Hornai da Cruz ba jornalista STL iha nia hela fatin aldeia Betotasi, suku Madohi, segunda ne'e. Tuir nia, ekipa konjunta interministeriál ba alargamentu Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ho SEATOU ne'ebé maka halo despeju administrativu ba uma komunidade hamutuk 57 iha aldeia rua hanesan aldeia Betotasi no aldeia Aninfuik, suku Madohi, estraga mós komunidade nia kintál modo nian, hodi fó impaktu ba rendimentu komunidade nian. Estadu ne'e mai sobu nia naran atu husu balu dehan rai ne'e balu kona ka la kona. Balu seidauk kona mós nia naran dudu tun, dudu sa'e. Agora halo ita-nia modo ne'e kasihan, ha'u feto faluk ida. Sé mak atu fó ba ha'u? Ha'u lori ha'u-nia modo sira-ne'e hodi han hemu, sustentu ba ha'u-nia bei-oan sira. Agora ne'e mai dudu estraga tiha. Agora sainu mós aat hotu, modo be aat hotu, mangeira be iha laran mós ami hasai la biban. Ne'e mai dudu, dudu sabraut de'it. Momentu ne'e nu, hun boot ida-ne'e ne'e, ha'u tama iha varanda ne'e, maun polísia ida mak salva ha'u. Nia dada ha'u pas maun ne'e ba tun, tuur ne'e ne'e, nu mós tun. Se maun ne'e la salva ha'u mate fatin. Fó mós katuas Agus iha ne'e, katuas Agus ne'e mak pertama. Katuas Agus ne'e ne'e foin mak patako tun, nia halai. Ne'e mak mai fali ha'u. Dudu sasán ne'e haree lai. Haree lai dehan ema iha ka ema la iha. Haree lai povu nia moris ne'e hanusá. Hanusá. Agora ami-nia modo aat tiha ne'e sira ami lori saida mak atu hetan osan. Bee be la iha. Mangeira be la iha. Sainu hotu halo rahun hotu. Nia hatutan tan, nia nunka tane liman ba Estadu, maibé nia esforsu an rasik hodi sustenta família uma laran ho halo atividade kuda modo. Maibé agora nia rendimentu la iha, tanba rai ne'ebé maka durante ne'e nia halo kantadeiru hodi kuda modo Estadu sobu tiha. Ne'e Estadu ne'e hanoin sira ami loos atu tane liman ba Estadu la iha. Ami tane liman Estadu. Ami lori sasán ami han. Agora hanesan ne'e ami buka moris hanesan. Ami kangkung haree husi ne'e, toba ne'ebá, toba ne'ebá. Aat hotu kedas. Agora ami lori saida? Ami lori osan sira-ne'e, sira-ne'e mak lori hetan osan ne'e, agora la iha, ami lori sira-ne'e hetan. Ami hola mós sei lori osan, hola kangkung musan, hola ai-moruk, hola adubu. Agora ne'e tun hotu hanesan ne'e ami lori saida mak atu hetan osan? La iha. Agora mak halo fali mós fatin ne'e ne'ebé mak atu han. Bee be la iha tiha ona. Sainu mós rahun hotu. Mangeira ne'e naruk to'o ne'ebá ne'e ne'e ami hasai la di'ak. Tiha ona. Ne'e tenke selu. Se horibainhira ha'u mak mate duni hanesan ne'e Estadu tanggung bele ka? Estadu halai la biban pe. Bele-bele maun polísia mós halai la biban ne'e. Halai la biban. Ne'e hotu kedas. Ha'u-nia oan mane nian hiban rua. Tun hotu. Kasihan Estadu la hanoin ne'e. Estadu ukun rai ka ukun ema? Ukun ema. La'ós ukun rai mós de'it lai. Se ukun rai de'it entaun nia ukun halo saida? Ukun ema ne'e haree ba ema mak nia hodi ukun. Se rai de'it nia la ukun ida. Oras sai nia estraga ami sasán hanesan ne'e, buka moris ba ne'ebé? Ami rai la iha ona atu halo modo. Ami lori saida mak atu kuda modo? Rai bee agora iha ne'ebé? Ami sosa sainu mós kasihan. Sainu mós karun. Mangeira mós karun. Agora aat hotu hanesan ne'e. Ami buka moris la di'ak. Liuhusi despeju administrativu ba komunidade sira-nia rai, ai-horis no uma, governu halo dezenvolvimentu ba nasaun. Maibé, dezenvolvimentu ba rai Timor sei di'ak liután, karik Estadu mós garantia povu nia direitu. Leo Gonçalves, STL News.